Pamiarsa, pangaptin krama Bali mangda sektor pariwisata kabungkah sampun nglimbak daweg riin, nanging kahanan inucap kantun nyantosang putusan saking pusat. Kakantenang Kota Denpasar sampun sayaga pisan yening pariwisata ngawit kabungkah. IGN Jaya Negara maosang, indik pangrencana pamungkahan pariwisata inucap, Pemkot Denpasar taler sampun nyiagayang makudang-kudang pidabdab. Makasami indikator sajeroning mungkah pariwisata sampun tambis kajangkepin. Wantah kantun nyantosang Kota Denpasar tedun saking level 4 dados PPKM level 3 wiadin level 2. Jaya Negara nlatarang ngenénin indik pantes tinut krama Kota Denpasar antuk nglaksanayang protokol kesehatan kajantenang sampun langkungan 94%. Asapunika taler sertifikat CHSE majeng hotel ring Denpasar taler sampun kantos 100%, sané pinaka prasyarat utama nglimbakang pariwisata. Kabaosang taler makatah hotel naenin kaselehin saking imigrasi tur kajantenang sampun nyangkepin standar protokol kesehatan. Rauh mangkin malarapan kawéntenan indikator kasus sané sayan tedun, sapatutnyané Denpasar sampun sida kauwah nuju level 3. Jaya Negara ngaptiang ring sajeroning napi sané mamargi inucap, kawéntenan level ring Denpasar sida kaselehin malih mangda sektor pariwisata sida kabungkah. Pamekas ring Kota Denpasar, paiketan dani ngulengang panglimbakang wisata Sanur. Santukan ring tepengan mangkin, Sanur sampun ngranjing zona kuning antuk panglalah COVID-19. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.